Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bang Jen di sini. Di video kali ini saya akan membagikan tutorial cara mengatur efek suara di HP Poco M6. Nah, bagi teman-teman yang suka mendengarkan musik ataupun video di HP Poco M6, kita bisa mengatur efek suara yang kita dengar, teman-teman, dengan cara masuk ke setelan seperti ini. Setelah kita berada di setelan, di sini kita scroll, kita cari pilihan suara dan getaran. Setelah ketemu suara dan getaran, silahkan teman-teman ketuk saja seperti ini. Kemudian di suara dan getaran, kita scroll hingga ada pilihan efek suara. Nah, dia ada di bawah ya teman-teman. Kita ketuk saja efek suara. Setelah itu, kita bisa pilih equalizer grafis. Dia saat ini menggunakan custom, teman-teman. Kalau kita ingin mengaturnya, kita ketuk equalizer grafis seperti ini. Nah, di sini ada banyak pilihan equalizer yang sudah disediakan oleh sistem. Ada rock, kemudian jazz. Kalau rock seperti ini teman-teman, di bawah sini. Bisa kelihatan ya teman-teman. Kemudian jazz, nah jazz seperti ini. Ada pop juga, klasik, hip hop dan lain sebagainya. Tinggal sesuaikan dengan pilihan kita. Tapi kalau misalnya teman-teman ingin mengatur sendiri custom seperti DJ profesional, misalnya kita pilih custom, kemudian kita atur sendiri di bawah sini. Kita bisa geser ke atas ke bawah sesuaikan dengan keinginan teman-teman atau kemampuan teman-teman dalam memvisualisasikan suara. Nah, seperti ini. Tapi di sini saya tidak ahli ya teman-teman dalam visualisasi suara seperti ini. Jadi saya akan biarkan dia di 0 saja tanpa mengubah pengaturannya. Ini sesuai dengan kemampuan teman-teman. Kalau yang terbiasa mengatur sound, jadi punya kemampuan khusus ya teman-teman. Nah, saya akan atur seperti ini saja. Nah, saya akan pilih yang di atas ini tanpa mengubah di bawah sini. Saya akan pilih yang klasik seperti ini. Setelah itu kita kembali untuk menyimpan pengaturan ini. Nah, maka untuk selanjutnya saat kita mendengarkan musik ataupun melihat video, suaranya akan terkesan klasik teman-teman, sesuai dengan yang kita pilih tadi. Oke, demikian tutorial cara mengatur efek suara di HP Poco M6. Semoga bermanfaat, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.